Pamiarsa, Satuan Tugas Penanganan COVID-19 ring Karangasem nglaksanayang verifikasi majeng sekolah-sekolah sane sampun ngajantenang sayaga nglaksanayang pembelajaran tatap muka, PTM. Pamargin puniki kalaksanayang sedurung PTM resmi kabungkah. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda Olahraga, Disdikpora Karangasem, Wayan Sutrisna maosang, Disdikpora kasarengin Dinas Kesehatan Karangasem, Dinas Perhubungan Karangasem, BPD Karangasem, Satpol PP, Ketua MKKS SMA sampun nglaksanayang rapat maosang indik pamargin PTM. Ketahnyane, Satuan Pendidikan Satdik, PAUD, SD, SMP, SMA miwah SMK, mastikayang sampun sayaga nglaksanayang PTM. Inggihan ring pengisian dapodik, hasil verifikasi lapangan miwah ngejangkepin sarana penyokong PTM terbatas. Sajeroning mastikayang pidabdab inucap, dane sampun nguduhang Satdik mangda ngejangkepin data Peduli Lindungi majeng krama sekolah, sane kalingga tanganin olih Kepala Satdik, raris makirim ka Disdikpora, anutin hasil keputusan bersama Pat Menteri wiadin SE Gubernur, PTM terbatas kalaksanayang antuk negepin protokol kesehatan, indik galah malajah wantah 90 menit, tur nenten wenten galah mararian. Majeng panta SD, SMP, SMK, SMA, wilangan siswa antuk PTM wantah kadadosang pinih akeh 50%, nanging pet pradé wilangan siswa akeh, persentaseipun katur olih Kepala Satdik. Raris majeng PAUD sederajat pinih akeh 33% wiadin limang diri asiki kelas. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.